Di Pulau Bintan, tersembunyi sebuah teluk bernama Air Satu, tempat di mana waktu mengalir lambat dan ombak berbicara dalam bahasa tua. Konon, di sanalah hidup makhluk setengah manusia, setengah ikan, yang dikutuk karena mencintai dunia manusia. Marlina adalah gadis tenun dari desa Pengujan. Ia dikenal pendiam dan lembut, menyulam benang dari lumut laut dan menyanyi pada malam hari. Ayahnya hilang di laut saat Marlina masih kecil. Sejak itu, laut menjadi tempat ia mencintai sekaligus merindukan. Marlina percaya, laut tidak membunuh, hanya menyimpan apa yang belum siap dikembalikan. Di dasar teluk Air Satu, tinggallah Rizky, makhluk yang tak sepenuhnya manusia. Ia memiliki mata kehijauan yang memantulkan sinar bulan dan sisi keperakan yang menyebar dari lengan hingga punggung. Ia bisa memanggil ikan, berbicara dengan arus, dan menyembuhkan luka. Tapi setiap kali ia menyembuhkan, tubuhnya makin dekat menjadi batu. Rizky adalah anak dari seorang manusia dan roh laut penjaga karang. Saat ibunya dibunuh karena mengkhianati hukum laut dengan mencintai manusia, Rizky dikutuk tinggal selamanya di teluk. Jika ia melangkah keluar terlalu lama, tubuhnya perlahan membatu. Suatu malam, Marlina mengejar nyanyian arus yang lembut dan tersesat ke teluk Air Satu. Di sana, ia melihat Rizky berdiri di atas karang, memandang bulan dengan mata yang sepi. Mereka tidak bicara pada pertemuan pertama. Tapi keesokan malamnya, Marlina kembali. Rizky tak pernah menyambut. Ia hanya diam, seperti laut saat fajar. Tapi keheningan itu cukup membuat Marlina tetap datang. Hari demi hari, Marlina dan Rizky saling mengenal lewat diam, nyanyian, dan cerita yang diceritakan dengan mata. Rizky membantu Marlina mencari serat laut, dan Marlina menenun kain biru kehijauan yang lembut seperti ombak. Ketika Marlina terluka oleh karang, Rizky menyentuh lukanya. Luka sembuh, tapi punggung Rizky mengeras sedikit. Marlina menangis. "Kenapa kau menyembuhkan jika itu menyakitimu?" Rizky hanya menjawab, "Karena kau satu-satunya yang tidak takut padaku." Desa mulai mencurigai Marlina. Mereka melihatnya sering menyendiri, berbicara sendiri, dan membawa kain yang warnanya mustahil dari pewarna biasa. Mereka menuduhnya bersahabat dengan laut, hal yang tabu. Marlina diperingatkan, diancam, tapi ia tak gentar. Sampai malam badai itu datang. Angin merobek atap rumah, laut naik dan melahap perahu. Desa Pengujan terancam tenggelam. Marlina lari ke teluk Air Satu, memanggil Rizky. Ia tahu. Kalau Rizky keluar dari teluk, tubuhnya akan menjadi batu. Rizky datang. Tubuhnya mulai mengeras dari ujung kaki, tapi ia tetap berdiri melawan badai. Ia memanggil ikan besar, arus kuat, dan menahan dinding air dengan tubuhnya yang mulai membatu. "Jika aku harus menjadi batu agar mereka tetap hidup, biarlah aku menjadi karang tempat burung berteduh," katanya pada Marlina. "Laut mengambil ibuku. Aku tak akan biarkan laut mengambilmu juga." Marlina menjerit dan berlari ke arahnya, tapi Rizky hanya menatapnya, mata yang dulu kehijauan kini mulai kehilangan cahaya. "Jangan benci laut, Marlina. Aku adalah bagian dari laut, dan cintamu adalah daratan yang tak pernah bisa aku jejak." Dan dengan senyuman kecil, Rizky berubah menjadi batu. Tegak di atas karang. Mata memandang ke tempat Marlina berdiri. Tangannya masih terbuka, seolah ingin meraih peluk yang tak pernah sempat. Badai reda. Desa selamat. Tapi Marlina kehilangan segalanya. Ia tidak kembali ke desa. Ia tinggal di teluk Air Satu, menenun kain dari air hujan dan tangisan. Setiap senja, ia duduk di hadapan patung Rizky, menyanyi lagu laut, dan menaruh bunga lumut di telapak tangan batu kekasihnya. Orang-orang menyebut tempat itu Teluk Cinta Batu. Dan kadang, saat angin sangat lembut dan matahari hampir tenggelam, terdengar nyanyian sepasang kekasih, bergema dari antara ombak dan batu.